Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Din Ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, büünkü kolbermemizi biz hazırız Komrat kasabasının Ayozlu İoan Preteçi adına klisesindä. Soruşlarımıza cuvap edecek bu dua evinin izmetçisi boba Georgiy. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Saygılı siiredicilär hem dä boba Georgiy, büünkü kolbermemizdä laf gidecek gelän pazar günü, sentäbrinin 23-ündä, Ayozlu Evangeliyası için Matveydan, 21-inci glava, 33-üncü sıradan 42-nci sırayadan bir baacı adam için, angısı baa ekti, onun dolayına aul çekti, başneyi, kuleyi yaptı da verip onu baacılara kendi gitti. Açan yaklaştı vakıt toplamak için bereketi, o yollandırdı kendi çıraklarını baacılara, alsın deyni bereketi. O zaman tutup çırakları, kimisini düüdülär, kimisini öldürdülär, kimisini taşlarlan düüdülär. Boba Georgiy, yakışarsa, büün taa derindän annadasınız ya da okuyasınız Ayozlu Evangeliyi Matveydan, angısı okunacek gelän pazar günündä, sentäbrinin 23-ündä, hepsi ortodoks kliselerindä sizinnän popazlarlan. Buyurunuz. Dedi Saabi bu temsimi: Bir evdicili adam vardı, ki baa dikti, hem onu aullan dolayladı, hem içindä bir akıntı kazdı, hem bir burgaz yaptı, hem baacılara verip gitti, ıraklandı. Açan meyvaların vakıdı yaklaştı, o yolladı kendi izmetkerlerini alsınnar meyvaları. Ama baacılar onun izmetkerlerini tutup kimisi düüdülär, kimisi öldürdülär, kimisi dä taşladılar. Genä evelkilerdän taa zeedä başka izmetkerleri yolladı. Onnarda da genä ölä yaptılar. Bitkidä sä onnara yolladı kendi oolunu, deyeräk: Bari oolumdan utanêrlar. Ama baacılar oolunu gördüktän sora biri-birinä dedilär: Budur varis, gelip onu öldürelim hem onun varlıını zapedelim. Bu onu tutup baadan dışarı çıkardılar da öldürdülär. Şimdi baa saabi geldii zaman o baacıları ne yapacektir? Onnar ona dedilär: O kötüleri fena yok edecektir, hem baayı verecektir başka baacılara, angıları vakıdında meyvayı ona vereceklär. İisus onnara dedi: Kitaplarda hiçbir vakıt okumadınız mı, ki o taş, angısını yapıcılar sıraya koymadılar, köşä taşı oldu? Saabidän olmuştur bu, hem gözleriniz önündä şaşılacektır. Boba Georgiy, saa olun, ani bütündän okudunuz bu Evangeliyi. Sanêrım, o insannar, angıları gelämeerlär nesoysa sebep için kliselerä pazarlar günnerindä, sanêrım, onnarın da olacek kolaylıkları seslesinnär bizim Gagauziya radio televizionunun cümlä kompaniyanın yardımınnan paalı Evangeliyi. Söleseniz, nicä dooru annamaa Ayozlu Evangeliyi Matveydan, 21-inci glavayı, 33-üncü sıradan 42-nci sırayadan baacı adam için? Naşteyim ilk esap almaa, ne zaman biz işideriz Allahın lafını, pildalarını, biz lääzım bakalım kontekst, neredä Allah bu pildayı söleer. Tak, bu pildayı bizim Allahımız, Saabi İisus Hristos söleer bitki günnerin уже, kada, açan ona bitki günnär yaklaşêr, zeetleri. Neçinki biz göreriz Evangelidä, nicä bizim Allahımız yaklaşêr o bitki günnerä, o çekeder taa derindän sölemää kendi bitki günnerini, nicä o zeet çekecek, da nicä o ölecek. Da bu pritça, bu pildada pek gözäl gösteriler bütün istoriya, çıfıtların halkının istoriyası. Nicä onnara Allah ayırmış, nicä onnara Allah yollarmış prorokları, nicä bitkidä Allah onnara yollêêr kendi oolunu. No ölä bizä gösterer kendisi istoriya, kendisi pildası, ani to baacılar, angısına Allah vermişti to baayı, ona annamamışlar, naş lääzım ona yapsınnar, nicä lääzım Allahın önündä. Lääzım esaplamaa bir iş, ani bizim Saabimiz İisus Hristos çok kerä, sölärkän kendi laflarını, ayırardı bir janr pilda. Neçinki, zerä insan kendisi yakışmêêr annasın напрямую Allahın laflarını. Da o üzerçä bizim Saabimiz İisus Hristos çok kerä kendi propovedlerindä sölärdi pilda. Taa pilda, zerä o pek yakın insana bir janr. Neredä Hristos alardı te bizim, te naş bizdä var aramızda, te o işleri dä onnardan savaşardı bizä göstermää Allahın büük işlerini. Alezdän ne olardı, istedin sölemää? Da, ne olardı, no o külçüdärdi bizim fikirimizä te o büük işleri. Zerä bizim fikirimiz yakışmêêr kaplasın te o büük fikiri, ne Allah bizä açıklêêr. Da bu pilda da Allah gösterer, nicä bir varlı adam, angısı burada sayılêr bizim Allahımız, angısı ayırmış genä bir baa. Neredä o aullan onu kaplamış, neredä koymuş bir başnä, neredä koymuş bir toçila, bir şarapana, da ermiş onu bir baacılara. Burada biz göreriz, nicä bizim Saabimiz Allahımız, kurtarmaa deyni bütün dünnedä insanı, o ayırêr kendinä bir halk. Halk, angısı şindiki, nu, angısı sayılêr еврейский народ, halk, iudey halkı. Çıfıt. Çıfıt halkı, da. No bakın, nicä Allah nesoy simvol burada gösterer. Baa. Bu diil burada boşa laf, boşa simvol. Neçinki biz çok kerä göreriz, İisus Allahımız Eski Baalantıda çok kerä gösterer, ani onun o halkı, çıfıt halkı benzeer baaya. Потому что baa pek saygılı, sevgili Allahın önündä растение, скажем. И вот o işi Allah gösterer, nicä ona o paalı bu halk. Da hepsini ona yapêr. O erdi ona zakon Moiseydän, erdi ona kilsä. Da te bu simvollar, angısını biz okuyêrız, ona hepsi gösterer, nicä Allah savaştı te bu halka yapmaa, ani olsun hepsi onnarda islää. Sade erdi onu te baacılara, angısı te popazlar, angısı te lääzım da gütsün insanı, da lääzım da ersin vakıdında meyvaları. No biz burada göreriz, nicä te o baacılar, Allah yollak onnara te o izmetleri, annamamışlar onun izmetlerini. Da birini düümüşlär, birini öldürmüşlär, birini taşlan düümüşlär. Ölä oldu te, если baktık, ercä baktık, ani Eski Baalantıya, Allah çok kerä yollardı onnara kendi adamnarını, prorokları. No biz nicä göreriz, onnarı karşılamardılar, onnarı saymardılar, onnarı düüyärdilär, onnarı öldürärdilär. No bitkidä sora Saabimiz bizim yolladı kendi Oolunu. Ani bekim Oolunu gördükän insannar utanaceklar. No biz burada göreriz, ani te o baacılar, angısı lääzım da karşılasın da korksun te o nasledniktän, ona düşündülär taa büük fena iş. Öldürmää da almaa te o baayı fit elinä. Ölä dä oldu. Biz göreriz burada, ani bizim Saabimiz İisus Hristos geldi kendi Bobasından bizi kurtarmaa. Da insan onu, insan, te popazlar onu tanımadılar, onu annamadılar. Da çıkardılar onu, nicä yazêr bizä kiyatta, çıkardılar onu İerusalimdän da onu gerdilär kruçaya. Burada gösterer paralel, gözäl paralel, nicä biz çıktık karşı bizim Saabimizä. Ama naş Allah bitkidä söleer, burada lääzım te esaplamaa, ani cuvap eder onnara, soruş söleer. Nicä siz düşünersiniz, ne yapacek baacı geldikän sora te, ani sora te, ne olacek onnarın, te o baacıların, angısı yaptı bölä onun oolunnan. Kendi seslecilär söleerlär, ani te bunnarı, angısı bölä yaptı fenalık, onnarı o tezdä ökedecek, da erecek baayı başkasına, angısı vakıdında onnara erecek meyvayı. Burada sölener, da kendi же, kendi себе приговор поставили. Ercä ölä rusça sölemää. Neçinki zerä onun adını, onun от своих слов осудишься, от своих слов оправдаешься. Burada hep ölä oldu ölä. Ona kendi kendinä yaptı приговор. Te o baacılar, angısı seslärkän Hristosun kendi pildasını, kendi annadılar, ona onu çılayırlar. Kendi çılayırlar. Dur, bräti. Allah biler herbir adamın fikirini. Siz düşününcä, ne sizä lääzım, bän şindän sora bilerim. Fit ölä dä bildi, ne bekleer, söleyecez, bu baacıları. O ilktän bildi. Onuştan da o uyandırdı kendi oolunu onnarda, baktı, ne onnar yapaceklar ondan. Ani makar ki bir işçik düşüneceklär, ani onnar diil dooru düşünerlär. Ani diil dooru işlär yapêrlar. Onnar lääzım cuvap etsinnär bu işlär için. İnsan bizim kör. O görmeer Allahın işlerini, da savaşêr sade kendinä işlemää. Da o üzerçä biz görmeeriz Allahın te bu izlerini. Da biz yapêrız çok günah bu uurda. Ani Allahı biz görmeeriz, da köstekleneriz çok. Da o kadar köstekleneriz, ani yakışêr daje Allaha karşı gidelim. Biz göreriz bu pildada, ani Allah çok kerä onnara savaştı, onnara yolladı prorokları, yolladı onnara hepsini, daje o kadar sevdi bu dünneyi, ani Allah yolladı kendi oolunu. Beki onu gördüykän utanar, akıllanaceklar. Ama biz göreriz, ani insan, eer o yapêr günah, eer o kakıldı bu günahda, kaskatlandı, o всё, o уже gidecek bitkiyä yakın. Ona o bakmayacek, kim onun önündä. Biz göreriz, ani insan pek çirkin işlär yapêr, ani o zaman, ne zaman o pek kör. Kapalı deyecez. Kapalı, da, pek hem kapalı. Canı, hem dä hem dä, da, dooru. Kendi sözünüzdä sölediniz, ani insan görmeer. Görmeer neçin? Neçin istämeer? İli üüretmeerlär. O da var da. Çoyu kerä, çoyu insan bekim isteer bilmää Allahın işlerini, no yok da üüredicilär, angısı dooru annadaceklar te o işleri, angısı Allahtan bizä kaldı. Var kliselär bunun için? Var kliselär dä. Var popazlar? Var popazlar da. Burada herbir popaz, herbir klisä savaşêr nicä üürenmiş. Yakışmêêr bizi bir türlü saymaa, görmää, zerä herbir popaz, nicä o üürenmiş, nicä onu koymuşlar, nicä o görmüş, ölä dä o gider. Var taa popazlar, taa akıllı, taa becererlär Allahın lafını annatmaa. Var taa popazlar, angısı laf, angısı duaylan. Herbir popaz da başka-başka türlü. Var kimäsä verili duacı olmaa, var kimäsä verili işitmää insanı, var kimäsä verili lafetmää, Allahın lafını sölemää. Biz hertürlüyüz. Bakmaa, kim taa burada, burada herbirindä var, kim talantı var. Lääzım olsun herbir insanda haves. Bän ölä sayêrım. Çünkü istediinän bulacek herbir adam. Nicä deerlär, bilmedän giderlär sınır aşırı, uzak devletlerä, çalışêrlar, geeri gelerlär, bulêrlar o devletleri. Bulêrlar nicä kazanmaa, bulêrlar kazanç parasını, ölä mi? Deyecez, ani sade lääzım olsun, taa bir şey söleyecäm, haves hem dä inan bizim Kurtarıcımıza, neçinki biz geldik bu dünneyä, biz buradan geçinecez dä. Ama sade lääzım olacek cuvap etmää herbir kendi işimiz için. Herbir fikirimizi Allah biler. Da. Ondan sora nicä baacılar öldürdülär ilk yılandırmış çırakları, ondan sora baacı yılandırdı taa zeedä çırak, onnar da öldürdülär. Baacı bitki-bitkiyä yılandırdı, nicä siz sölediniz, kendi oolunu, söleyip: utanaceklar bekim benim oolumdan. Görüp hem tanıyıp onu, baacılar istedilär onu da öldürmää, taa lezdän çıkardılar baaların içindän da öldürdülär onu da. Ne isteerim sölemää, boba Georgiy, ani ne bir tamahlık insannarda. Bu tamahlık alezdän. Bu körlük hem dä inatlık. Zerä biz dä göreriz, nicä te o popazlar, te o fariseylär, angısına Allah verilmişti elinä büük vlast, güütmää te o insanı, götürmää onu dooru yoldan, ama ona te o vlasti, te o talantı, angısı Allah onnara vermiş, ona onu dooru annamadılar. Zerä ona sanardılar, ani te bukva zakona onnara taa paalı, nekä onun içi, te duhu. Da ona bir taraftan pek dooru yapardılar. Hepsini tamannardılar, te ne Allah onnara yazdı. Ama bir taraftan ona görmärdilär onun derini, ne lääzım da bu iş götürsün. Onnar sa tamannarlar, ama neşä tamannarlar, ama neşä buna verirlär. Sevmää yanındakısını, sevmää Allahı, onu da görmärlär. Hem paalı işlär, angısını Allah bizä verdi, onu görmärlär. Görärlär sade te bukvayı, angısını yapmaa. O bukvacık onu körletti. Biz göreriz, ani ne o getirer. Getirer büük, pek büük kötü işlär. Ani insan klisedä bulunarkan, büük vergi Allahtan kabledärkän, o yakışa yapsın pek büük önä güç kendinä dä, alemä dä. Büünkü gündä yok garantiya, ani sän bir popazsın da sän dooru yapêrsın. Sän popazsın, o üzerçä, ani sän savaşasın insana işlemää, insanı götürmää dooru yoldan. Ama te fariseylär, onnar kapadılar yolu Allaha, İisus Hristosa. Zerä onnar sanardılar, ani o diil dooru, o diil dooru yapêr, o başka türlü söleer, o diilcä biz bir türlüyüz. Da o üzerçä bilä te oldu. No Hristos dooru sölärdi, ani siz içindä başkaysınız. Dışından siz pek görünersiniz gözäl, dooru yapêrsınız, no içindä siz fenaysınız. Da o iştä beni tanımadınız. Ayırılmışların da aralarından ayırılmış olaceklar. Pek hem dä. Zerä Allah görer, Allah nicä dava keser. O keser dava, diilcä biz üzündä bulunêrız. O keser dava, nicä biz içindä varsık. O hem paalı Allahın önündä. Da biz gördük, ani evreyskiy narod, o gözäl dışındaydı, cıbaa, ama o vermädi Allaha bereket. Te insan da hep ölä. O ölä baktık, ani bu yıl da yakışa girmää bizä dä, hepsimizä. Diil sade te o çıfıtlara. Biz dä hepimiz eni İzrail. Zerä nicä yazêr orada? Orada yazêr, ani verecek başka baacılara. O verecek bizä. Te biz, hristianlar, bizimnän Allah заключил eni baalantı, Новый Завет. Da verdi bizä eni baayı, kliseyi bizä verdi. Da biz dä lääzım Allaha getirelim vakıdında te o meyvaları, angısı o bizä bekleer. Da herbir insan, nicä o kendini götürer, nicä o savaşêr, ölä dä Allaha getirer, ili getirer ii meyva, ili güç getirer Allaha. Herbir insan, boba Georgiy, annamalarına görä inansa bizim Kurtarıcıya, sanêrım, ani taa kolay olacek yaşamaları da, olmayacek te bu kötü işlär dä bu toprakta, angıları olêrlar büünkü günnär, deyecez. Siz pek doorusunuz, no unudêrsınız bir iş var, günah. Günah te o bozêr insanı. Eer olar da hepsi, hepsi olacek ayoz. No var bir günah tarafı, hem dä var bizim te prirodamız, angısı te kaldı, angısında, nicä bizä üüredärlär bizim Ayaz Kilise, var günah canımızda. Da te o günah bizi raat brakmêêr. O bizi çeker. Çeker hep kayba. Çeker, ani biz kendimizä işleyelim. Çeker, ani biz olalım taa tamahlı. Da zor ona önünä onu çıkmaa. Da lääzım güneşmää onunnan, lääzım onunnan düüşmää. Naşo hristianin. O bir nestä, asker. Angısı lääzım hergün düüşsün, ani o olsun Allahın önündä pak, gözäl, hem dä inancı olsun ona. A o pek zor. O büünkü gündä insan yaşarkan bu dünnedä görer, var çok соблазн, var çok yannışlık. Da insan, ne var onun üreendä, orada o çeker. Varsa günah içindä, o günah da çeker. Varsa içindä islää işlär, o islää işlär dä çıkar kendindän. Eer ana-bobaları küçüktän terbiye ettiysä, nicä lääzım uşaa, büüdüynän bu kötü işlär var nasıl olmasın, var nasıl aykırlasın onnarı. Kısmetli te o ana, te o uşaklar, angısı büüdü ana-bobanın yanında, angısı onu üüretti taa küçüktän Allahın tarafına. Eer onu üüretmedilär, üüretmedilär te o duygular, angısı lääzım olsun küçüktän taa, ani Allaha inanmaa, korku Allahtan olsun, te o uşak yakışa olsun terbiyesiz. Yakışa yapsın çok ошибка yaşamasında, çok günah yapsın da, sora bütün yaşaması bozulsun. A eer varkan vakıdında küçükkän ana-boba, taa çoyu babular, çoyu bizimki gündä kim hristianı, onnar lääzım şükür etsin diil ana-bobasına, ani onnar bu uurda giderlär. Ama var oldu, ani onun yanında oldu bu babu, dädu, angısı taa çok babular. Täätulär, mamular gidärdilär kazanca, kalardı babu bakmaa. Da te o babucuk, onun te o lafları kalardı uşakın canına da. Da ona te hep vererlär te meyvacık şindi. Te o babular, te ölä dä taa Çoyunda kimdä inan kaldı, o toy insannar, ona toy inanı kaptılar kendi ana-bobasından. Pek siirek ölä, ama çoyu kaptı toy insannardan, angısı büük ihtär insandan. Nicä bu Evangeliyada bizim Kurtarıcımız İisus Hristos söleer baacılara: sanki siz hiçbir sıra da mı okumadınız yazılarda, ani taş, angısını kullanamadılar işindä ya da sıbıttılar düzücülär, maasuz o da olacek köşenin en ii eri, en ii taşı. Boba Georgiy, ölä dä bizim yaşamamızda olêr. Da. Biz annamêêrız, naşı bizä taa paalı bu dünnedä. Biz inannan oynêêrız. Biz inana gideriz te o zaman, nu, çoyu insana gider te o zaman, ne zaman zorluk olêr. Ama yok an bişey fena bizdä, yok an bizdä bişey zorluk, biz Allaha gitmeeriz. Biz o taşı, angısını te Allah, İisus Hristos bizä söleer, ani o bir taş gibi, angısını lääzım dursun köşedä, angısını tutsun bütün yapıyı. Da ölä oldu, ani o taşı kimi işleyennär, insannar, angısı işleerlär o evi, o taşı yok ettilär. Da ev kaldı asmada. Ölä dä olêr o insannar, angısı kendi yaşamasında işlärkän o dooruları. Bizim yaşamak o iş, biz işleeriz. Biz herkün nasıl işleeriz. To bizim, da biz işleeriz bizim yaşamamızı. Da to, что, ani bizim yaşamak olsun kaavi, temeldä dursun, lääzım bir taş, o Hristos. Angısı bizi tutacek. Te o taşı biz sıbıdêrız. Da bizim yaşamamız olêr yıfka. Olêr pek неустойчивый. Rusça söleyecäm, неустойчивый. Da, ama te çıfıta da ölä yaptı. Allah te o taşı yok ettilär. Angısı lääzım dursun ilk taş onun te devletindä. Da onun devleti sora kırıldı. Da o, biz bileriz istoriyayı, nicä Allah onnara söledi, ani gelecek vakıt, ani bu sizin devlet yıkılacek полностью. Gelecek duşmannar, ani sizi buradan kıracek, burada, bu topraktan. Şindi bölä dä oldu. Halizdän bölä dä oldu, boba Georgiy, ne isteerim taa unutmadan sizä sormaa, çünkü bakalım taa derindän, Evangeliya bir kiyat, Allahın kiyadı. İnan 1000-dän zeedä. Da, çok. Te bu pildaları herbiri annêêr kendicesinä. Bizim Saabimiz İisus Hristos diil boşuna ayırdı kendi propovedindä именно bu janr pildı. Neçinki bän taa çekimdä söledim, ani pildı annamaa pek kolay. Zerä biz yakışmêêr annayalım напрямую Allahtan onun dediini. Allah külçedärdi bizä, ani bizim fikirimiz kısa, külçedärdi bizä onun te laflarını te bizim uraklan. Pilda neçin, pilda o pek islää, zerä Allahın lafını yakışmêêr bitki kaplamaa. Açıklamaa. Açıklamaa. O bir taş, angısında var çok köşä var. Даже te şindi bän sizä söleyecäm bir iş. Eski Baalantıda bizim Allahımız sımarlarkan Moiseyä yapmaa ona жертвенник, o deerdi ona: al bana taş, angısı buruk. Bana taş uz koymayasın. Neçin koy bana buruk taşları? 12 taş, buruk taş. Neçinki taş o Allahın lafı, angısını yakışêr annamaa hertürlü. O taş, angısı buruk, o необтёсанный камень. Allahın da lafı, o yakışêr annamaa bölä da bölä. O lafı pek derin, da onu annamaa yakışêr bölä da bölä da bölä da bölä da. Но o друг другу не противоречит. То есть o bakêr, nicä Allahın lafı pek derin. Onu yakışêr annamaa hertürlü. Gözäl. Bir pritçada yakışêr olsun 10 смысл. Allah hep kadar bir. Da o taş, камень. O ölä olsun такой çok köşeli taş. O pritça. Da büün biz bölä annêêrız. Yavaş-yavaş, Allahın yardımı, biz taa pek annayacez. Pritça açılêr yavaş-yavaşçık. Bu pritça sade üzünä bölä görüner. Но eer biz savaşarsak taa derin girmää, bizä Allah açacek taa büük işlär. Bu pritça açılêr. O diil, ani te bän bilerim, всё. Eer bizä Allah verärdi kendi lafını, определение, biz ona bıkaceydık. А так Allah bizä açêr proţes. Gir, dal, üüren, aç onu. Pilda lääzım açılsın her kerä başka-başka kendinä, taa derindän. Bu bizä, Allah bizä dä, var bir laf, ani мы вам даём готовое, только жуйте. Allah diil ölä. Allah sana verer taşı, kemir kendin onu. Aç onu. Aç onu birkaç taraftan. Pek şaşılacek iş. Da, o pritçä lääzım saymaa. O şey bizim te açêrsın Evangeliyi, herbir tarafta pritçä, pritçä, pritçä. Bil dä, neçinki Allah bizä çaarêr, bizä işlemää, fikirlän işlemää, daalmaa te o büük zanaat işlerä. Nicä büünkü Evangeliyada ölä mi, hep ölä, üzümnerdän Allah bizä gösterer. Allah belli eder bizä. Allah büük üüredici. Sade olsun, kim üürensin onun yanında. Allah büünkü gündä açêr bizä ölä fikirlär. Kim istärsä, kim varsa canı açık, yaklaşın da üürenin Allahta. Allah seni brakmayacek, Allah seni üüredecek dooru işlär. Olacan akıllı. Da bir zaman da diil geç gelmää Allaha, gelmää kliseyä. Pişman olmaa da doorutmaa kendi yaşamanı. Allah her kerä bekleer bizi. Bekleer bizi, kendi oollarını, ani akıllanaceklar, beki pişman olaceklar da geleceklär, alaceklar onun yolunu. Boba Georgiy, sanêrım, ani herbir insan klisedä mi sesleyip ya da televizion aşırı mı her pazar günün Evangeliyasını, sanêrım, ani taa zeedä bilgili olêrlar inan tarafında. Ama kim o savaşêr tam annamaa, okumaktan sora hepsi bu söleyecez Allahın laflarını, barabar Kurtarıcıylan olaceklar. Dooru. Zerä bir taraftan sade seslemää, a bir taraftan tam annamaa, naşey sesleersin. Zerä biz pek beeneriz seslemää, şaşmaa, tatlanmaa te o laflarına, ama ötää dooru biz bişey yapmêêrız. Ama Allah bekleer, ani lääzım diil sade seslemää, no lääzım i tam annamaa onun laflarını, da olacan o zaman asker, Allahın askeri olacan o zaman. Biz lääzım her gün Evangeliyi açalım. Her gün açalım da üürenelim te o laflardan, naşey bizä Allah açtı. Da savaşmaa duaylan annamaa, naşey bizä Allah braktı. Zerä bizä Allah braktı büük bir baaşış. Kim isteer annamaa bu yaşamayı hem dä açmaa kendi üreeni, o yakışêr zenginnesin, düzsün kendini, okuyarkan, tam annarkan Allahın lafını. Bän dooru annadıysaydım, ani Evangeliyi diil sade pazar günnerindä lääzım okumaa. Evangeliyi okumaa lääzım, ne zaman var kolaylık. Var ölä pravila, ani kim istärsä te sabaa duadan sora, yakışêr açsın bir glava da okusun kendi Evangeliyi. Sabaalän okusun, zerä bizim kafa dinenik. Onda bişey kafa, yok bişey пока, onda такой нагруженность. O yakışêr okusun bir-iki laf, da o bütün gün onu çevirsin fikirindä. Çevirsin, da o verecek ona bir tom, angısı ondan sora kalacek da verecek ona sora fayda. Bizim fikirimiz naşey kapêr her kerä. Biz даже annamêêrız, naşey biz kapêrız. To bizä kalêr. Biz çok işlär orayı sıbıdêrız o kafa, fikirä. Çok işlär orayı düşer. Ama lääzım te olmaa te o bir baacı gibi. Vakıdında lääzım kırkmaa, paklamaa bizim fikirimizi. Ani olsun orada paklık, kırnaklık olsun. Da lääzım her kerä Allahın lafını prioritet olsun senin canında. Da onunnan gitmää. Yazêrız her afta gelecää pazar günnerin Evangeliyasını, söleseniz, ne bu Evangeliya? Bu Evangeliya bizä gösterer, ani bizä Allah verdi büük baaşış. Da lääzım te o baaşışlan dooru yaşamanı götürmää. Da lääzım Allaha vermää vakıdında meyvasını. Zerä Allah bizä vermeer boşa talant. O bizä verer hepsi talant. No biz lääzım, te ne bizä Allah verdi, te ondan getirelim faydalı bütün dünneyä. Bu ötää. No biz çok kerä göreriz, ani Allah pek, insannar pek talantlı, no onnar görmeerlär, kim o talantı ona verdi, hem dä ne iş verdi, hem dä naşey yapsın o talantını. Vot o Evangeliya bizä. Boba Georgiy, isteerim sölemää çok saa olun sizä, ani buldunuz vakıt da yazdık büün taa bir lääzımnı, faydalı hem dä önemli programa, angısının adı Din Ruhu. Allah baaşlasın sizä uzun ömür hem dä taa çok yıllar çalışasınız bu uurda, angısını açıklamış sizä Allah. Hem dä çok saa olun, ani üüredersiniz bizi, ani kayıp olmamaa, ani çok insannarı savaşêrsınız çevirmää Allaha, da doorutsunnar deyni kendi yaşamalarını, taa kolay olsun deyni geçmää bu toprak yaşamasından diveç yaşamaya. Saa olun. Saygılı siiredicilerim, Gagauziyanın yaşayannarı, isteerim sölemää, Din Ruhu programası yaklaştı sonuna. Hem getirmää sizin aklınıza, ani büünkü bizim kolvermemizin soruşlarınıza cuvap etti bu dua evinin izmetçisi boba Georgiy. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.